My name is George Washington Kamakavivole. My friends call me Festus, because he's my. My name is Israel Kamakavivole. My middle name is Ka'anoi. Nativo de Hawái, nacido el 20 de mayo de 1959, hijo de una familia con gran apego a la música, empezó a tocar a los 11 años con su querido hermano Henry, a quien llamaban Skippy, y que con los años formaría un grupo con otros amigos. El objetivo de Israel Ka'anoi era hacer música que se mantuviera fiel al sonido típico de la música tradicional hawaiana, lo cual estuvo haciendo junto a su hermano Skippy por muchos años. Lamentablemente, en 1982, Skippy murió a los 28 años de un ataque cardíaco a consecuencia de su obesidad, al igual que casi toda la familia inmediata de Israel. Según gente que conoció a Israel, él estaba convencido de que estaba destinado a una vida corta. En 1990, Ka'anoi lanzó su primer álbum en solitario, que ganó premios al álbum contemporáneo del año y al vocalista masculino del año de la Hawaii Academy of Recording Arts. 3 años después, en 1993, saldría el álbum en el cual se incluiría la canción por la que la gente más recordaría a Is, Somewhere Over the Rainbow, What a Wonderful World. Debutó en el puesto 25 de la lista de la revista Billboard, lo cual hizo que fuera más conocida fuera de Hawái. Somewhere Over the Rainbow es una revisión de 2 canciones. Por un lado, Over the Rainbow, uno de los tracks de la banda sonora del Mago de Oz de 1939, y también de la producción melódica de Bob Tilly y George David Wills, What a Wonderful World, que cantó Louis Armstrong. La canción tuvo tanto reconocimiento mundial a tal punto que se transformó en banda sonora de varias películas, como Madagascar, Como si fuera la primera vez, y siendo parte de la inspiración para un corto de Pixar llamado Lava. El corto de Pixar tiene una unión directa con el cantante, ya que el director Ford Murphy quedó enamorado de la tierra de Ka'anoi luego de visitarla en su luna de miel. Sintió una gran conexión con la isla y poco tiempo después escuchó la canción So Over the Rainbow y creó esta historia en honor al artista. La famosa reinterpretación de Ka'anoi fue dedicada a su esposa Marlene. Fueron pareja desde la adolescencia y se casaron en 1982, con quien tuvo una hija, la cual siguió el camino de su padre y se dedicó igualmente a la música. Incluso los hijos de ella, Kiara y Elijah Parker, siguieron este camino. When he could afford it, he would always buy me roses. Red. He would always send me like 2 dozen roses, if not a dozen roses, and that big Junior Lou and tea. And then he would put like 2 white to represent him and my daughter. So that's what I tend to do today too. El 26 de junio de 1997, a los 38 años, murió por problemas respiratorios debido a su sobrepeso. Luego de que se conociera la noticia de su fallecimiento, el entonces gobernador de Hawái, Benjamin Cayetano, permitió que sus restos fueran velados en una ceremonia pública en el ayuntamiento, una ceremonia que anteriormente solo se había hecho tras el fallecimiento de un senador y un gobernador. El funeral que se realizó en el ayuntamiento fue presenciado por 10,000 personas, en el cual se intercambiaron fotos y flores. También un concierto musical cerró el ritmo alrededor del ataúd, que fue hecho con maderas recolectadas por distintos puntos de la isla. Días más tarde, miles de personas se reunieron en la playa Makua, a un par de kilómetros del lugar en el que vivió el músico. Con el uso de canoas y otras embarcaciones mayores se adentraron en el Océano Pacífico para hallar un lugar en el que pudieran arrojar las cenizas de Ka'anoi y rendirle un último homenaje.
Actualmente hay un busto de bronce en el centro comunitario del vecindario Waianae, en el lado oeste de Oahu, el cual mira hacia el océano, y se puede ver colgado de él el anzuelo mágico de Maui, que usó para levantar las islas hawaianas, como se transmite a través de una de las exitosísimas canciones de Is, aunque el gancho actual está soldado ya que el original hecho para el busto fue robado. Este busto fue financiado por fanáticos de todo el mundo, las cuales fueron tantas que se financiaron becas para futuros músicos. I was scared when I lost my mother, my father, my brother, my sister. I loved them all my heart and soul, you know. And it was time for them to go. It was time for go. Because when our time comes, cuz, don't cry for me, cuz. Don't cry for me. Go plant one tree, to Kapilani Park, in the middle of the park where they play soccer. Go plant one core tree out there for me, cuz. One big brother. And well, plant them small, let them go big. I saw you in my dream. We were walking hand in hand on a white sandy beach of Hawaii.